Kä min mi̱thkɛ cuɛ juray ka̱n, cuɛ jɛ poth, kä cuɛ jɛ puɔ̱ny. Kä cuɛ jɛ ka̱m jaakɛ wëë i̱, Ka̱nɛ jɛ, mɛmɛ ɛ puɔ̱nydä. Kä cuɛ liɛr ka̱n bä, kä cuɛ tɛ̈th lɔaac la̱r, cuɛ jɛ ka̱m kɛ. Kä cu kɛn diaal ma̱a̱th thi̱n. Cuɛ kɛ jiök i̱, Nɛmɛ ɛ riɛmdä mädä ruac, mi ci lööny kɛ kui̱ nɛɛni ti ŋuan. Ɛ puc ɛ la̱rä jɛ yɛ, /cä jɛ bi men nyɔk kɛ ma̱th kɛ jɛn liɛɛr ɛmɛ, amäni mi wä cäŋ ɛmɔ ben min bä nyɔk kɛ ma̱th cäŋ Kuäärä Kuɔth. Mëë cikɛ dit puɔnyä kɛt, cukɛ wä wi̱i̱ pa̱a̱m Ɔlip. Cu Yecu kɛ jiök i̱, Bi yɛn diaal kac jɔk kä ɣä, kɛ ɣöö ca jɛ gɔ̱r i̱, ‘Ɣän bä yieen näk, kä bi rɔm cu riaw dɔɔr.’ Kä mi wa ɣä jiɛc li̱th, ɣän bä wä kä Gɛ-li-li kɛ nhiam kä yɛ. Cu Pi-tɔr ɛ jiök i̱, Cäŋ bi kɛn nɛy diaal kac jɔk, /ci ɣän bi kac jɔk. Kä cu Yecu jɛ jiök i̱, Ɛ puc ɣän la̱rä jɛ ji̱, ɛn wäär ɛmɛ pa̱ny, a ŋot kä tun man pɛlɛɛk ni röt kä rɛw, bi ɣä gaŋni kä diɔ̱k. Kä cu Pi-tɔr jɛ jiök i̱, Cäŋ bä li̱w kɛ ji̱ kɛɛl, /cä ji̱ bi gaak. Kä cu jaak tin kɔ̱kiɛn diaal lat ni mi ce̱tkɛ nɔ.